Mayamu taramna okshabaga loinana parigi heloigi ahum suba amadi aroiba saruk puduna laksari punna amuk taminarasi. Thoinuna rani ahumbu manai oina lausinduna nungaina laipak mara tamna panminarakpana matam kharagi tungda khungang kharagi wakal lakhi. Khungang singdugi praja sing laktuna ningthau parigi mafamda hangatjari. Lai ningthau ibungo nanai aikhoigi khungang khara asida handak nongno huran chethi kan khalakli. Ining thawna sanbiduna huran basing asibu phabiduna makhoibu dandi pibiu. Aigi praja sing huran basing aduna huri bidi kari kari no. Ining thaw ibungo makhoina huri ba poti leiram ba afang ba poni. Makhoi numidang da sagon tongduna laglaga leiram ba pot singdu huduna pukhibani. Makhoina tawri ba thong sidi masada ki bamata yaudana yamna nungaina huduna leire. Phare haujikti prajana takpi badagi ehak khangjare. Mayam punamak thoina wabiganu aina soidana ba tawjarage. Nungaijari ningthau haiduna praja singna ningthaubu khuramlaga mayumem dahanaki. Ningthauna heloi atomibu yengladuna hairi. Maharani nangna machu singi manungda khwaidagi hena setpa tha manga tara sugadabo machu amatang piu. Iningthau ibungo masuduna kari karamba thabakta sijinanabano nanai nupida takpiu. Ibema aikhoigi khungang kharada huran ba chauba afang ba huba khara leire makhoibu phanabani. Phare ibungo nanai nupina tharang tawjarage asumna yamna kankraba sokpu suragadi tha manga taradi sugadabo machu afaba phiron sana lupa olhanduna huran basingna yamna toina lakpa khungang singdugi lambida thamkre. Numidang yaurabada huran basingdu sagol tongduna lambiduda lakle. Makhoina kari pono haina phi haidoktuna yengbada sana lupa manba pot singdu ubada sana lupa ni khanduna pot singdu hek pairubada makhut tupuna loina sukre. Kari pono sibu sathina suba sibu haina huran ba puna makhanaki. Huran ba puna maktu makhoina lambida thengna ba pot singdu hek subaga makhut singdu chu duna mayum dahanaki. Numit mari mangani gi tungda ningthauna laibak asida leiribani pa haiba khudimak amatta sithadana numit mangani gi manungda konungda lakadobuni haini yathang tauki. Ningthaugi yathang phanglabada prajani pa punamak konungda kanaraki. Ningthauna laglibani pa singdu mathang manau naina kaidana lebhanduna makutta machu suba makhai khandoktuna achauba ka amada manai singna ngahanduna thamki. Machu sudaba makhaina mayum dahan khro haina halanki. Asumna numit mangani supna laibaki nipa khudingmak yenglaba matungda ningthauna makhut achuba singadu huran bangaktani haina praja miyangi mafamda khanganki. Aduga asumna so hairaki. Aigi laibak asida huran ba laiba yaroi. Praja singna kari pambibage takpiu. Miyamna pamba aduma ehangna sathajagani. Mantri ahana aduna ningthauda hangatjari. Iningthau ibungo handaki asimadi ahanbasu oire makhoibu ngakpirasi. Laibak praja punamaki mafamdasu ehangna mantri ama oina haijari. Matungda asigumba thabaksi hek tawraklabadi marangi matungina sairak pihaningi. Iningthau ibungo nanai napudi asumna khanjaido. Iningthaugi apamana kari oiribano takpiro nanaida. Ipuna takpiba pumba asum ngakta oire. Matung tawraklabadi dandi phangalasi. Asum tawna huran basingdu thadok piki. Huran basingdu yamna ngakna makhoi masyan ngangnaraki. Huran ba aikhoigi khutta majusu handuna kayada laina aikhoibu phariba. Amu hana aikhoi huran sithi tawragumsi hainaki. Matam kharadi nungaina ingna sikna lairaba tungda nongma praja khara ningthau konungda laktuna ningthauda wakalakhi. Iningthau nanai aikhoigi lambi sithek oina tawbaduda tamnabada mi amata ama mathengna satpa ngamnadre. Iningthauna sanbiduna upay ama tawbiduna tamnaribasi kohanbiu. Asonana angang nupi amata satnaba ngamnadre. Phare praja punamak madu phanaba upay amatangdi thijakhige
Warabasu wana matam kharadi khangbiko. Praja pumba hankrabada ningthauna Maharani Thoinubu kauradona hairaki. Ibema tamnaba haibasi karino mahana karibu pamlebano madumatang engonda khanghallu. Ibungo tamnaba haibasi phattaba thawai amangbana tawbani. Makoina mida kihan khanghanduna nahallaga machinjak talibani. Makoiti lainati phattaba thawai singni. Ibema karambana afaba thawai no aduga karambana phattaba thawai oibano madumatanga khanghallu. Iningthaw ibungo tabiro. Afaba thawai haibadudi mibu kihan khanghanduna khaktam naroi. Makoidi mapugi yathang inna mapok tanba phangkhrabani. Phattaba thawai hairagana masa mathanta hu thaktuna siba, thauri yanduna siba, angang sahi sudana siba, khangawdaba thawdok amada misi sadana sikiba punamaki thawai sing aduna lai maraktasu tinba yadaba, mi maraktasu pokpa yadaduna, mi singbu kalaksaduna tamnaribani. Ibema Maharani adudi karam tawgani aina makoibu udana wari saba yarabadi kayada nungaigadawba. Iningthaw ibungo makoibu ubininglabadi wanjabadi ngamgani. Ibema adudi yamna phare. Aibu makoiga amukta unhallu. Phare ibungo aikoi mafam maduda chatlasi aduga nanaina ibungobu makoiga unaba yanaba honazarage. Ibungo na makoiga wari ningthina sanabiu. Aidi makoidu amangbanina samnajaningde khara laptangna ibungobu ngaiduna leijage. Asum tawna pari amadi thoinu tamnariba mafamdu tamna lakle. Mafamdu yaubaga Maharani na mabungobu phattaba laisingbu ubu ngamnaba laimit panbire. Madugi tungda ningthawna phattaba laidubu tanaba laurakhi. Mafamsida tamnariba nahak kanano aiga wari sase thunamak tholau. Ningthawgi khonjal tabada masak matau phajakhrabi laisabi ama makuta thauri ama pairaduna ningthawgi mangda tholaktuna ningthawbu khurumjaki. Ibema nasak natau phajakhrabi yengbada lairembi manbi nahakna nakuta thauri asangba ma paiduna karigidamak leplibano. Nahak kanano kari maramgidamak nahakna mafamsida tamnaribano nangi pendabudu aingonda siengna amukta takpiyu. Ningthawi wa targa laisabi aduna hairaki. Iningthawi bungo nanai aibu ngakpiyu. Nanai ehak aina tawjarubagi mahaina lai maraktasu tinba yadre, mi maraktasu sangduna pokpa yadre. Nanai na khanjabada ningthaw haibasidi Vishnugi shaktini haina yaduna nanai ehak na iningthawgi jaga asida tamna jaribani. Iningthawna karigino haiba waram thibiraktuna nanai gi dos koksagani khanjaduna nanai na iningthawgi leibaki khongan ngasida tamna jaribani. Adudi phare bema nahaki haukiba thawdok khudingmak aingonda tamdana tahanbiyu. Tabiro iningthawi bungo nanai ehak asi banga leibaki Sitarampur khungangdagini. Ibung ipataruki manungda ithanta yawbini. Khungang adumaktada leiba jamindar Madhop kawbani pa amagi masa Nipa Kesurjit kauba ama leirami. Mahak mama mapa pasapai haiduna ngaksaw thekba mitani. Mana aibu pamlibra pamdabra haibasu khangdi adubu aigi itung kinaduna talaiki. Nongmatasu mana pami nungsi haiba wafam amata aingonda haikiba leiti. Mama nabasingnadi aihak asi magi oigadawrabani haina tamlakpasu yawi. Mapadusu mida wakaya hainingdaba mitani. Khungangdugi kharomda leiba muktamani kawbani pamaga aihak asi angang oringaidagi hauna yamna nungsinajana loina jarakhi. Mahakti mapa laikidre mama lukhrabini yokshabani. Adumoinamak mahak mathau masak khangba maringjen leiba haikiba wa ngaktuna satpa mitani. Khungangdugi sana khonaba khudingda mahakna hekta mana lawi maduda Kesurjana yamna mathwai nungaitana kalaksakhi. Matam leiba khibikta muktamaniga aikoi ani thadoknadi. Aikoi imungsu thoina asawram kaba pamlamdi. Adumoinamak Kesurjitki mapa madhabna nongma miyam tinba amada aibu pokpa ipada sumna hairakhi. Nahaki nasanupi asi aigi imau oiba tai. Maduda pamungdu yamna sawningki. Mana mimangda usittana hairiba asi karigino
mau haibubu yumda laktuna haijagadabuni adudi nattana usittaba manba magi sajat asi yamna nungai khidreda haina khallaga yumda halakhi adum oinamak pabungna nupi pokpani khandana wadi karimata ngangkhidi Muktamani ekoi ani di nongma nongmagi nungsinaba helakhi komai harau khudingda makata loina jakhi ibani gi asetpa mari du uraga kesorjina mamanaba singda sumna haiki kha macha Muktamani sima thwai laudriba phawba gi thamoi si pen ge dawo mandre mak bo ekoi mayam changduna lotion khrasi maduda tholakpa puna ma agi dai oigani wafam singdu aibu nungsi biba kharana asumna tamlaki ibema nahaki Muktamani du khara section chalhalu aikoina taba pawda mase khodong thiba thokadra singnare pawdu Muktamani da tamjaki maduda mahangna sumna hairakhi karino mahangna hairi dubu maga ega yengnaba maram kari sulaiti mana ibu kari gino sauri badubu kesorjen mathanda Muktamani gi mangda lepsa badi ngamjaba nati adubu lawyam saba paisa paibaduna maram oiraga magi matung inba mi khara laibanani miyamna di mabu kya nungsiba oiramdi asumna lairakpana Muktamani gi mamana su aibu yamna pamjana mamau oijaningki adubu mapa leitabaduda mamau oijarage haina aikoida lakkadaubuduju pakngamlamdi laikai ise inem singda pauthang oina yamna ikai hangoijana aikoigi ima pabungda haibinaba haijarakhi an chingduna aikoigi ima pabungda haijabada pabungna sumna hairakhi dharma laibi miyoibigi lonchat ngangbi mahaki mamau oidana aigi isabu kanagi mamau oigani an masen yanarabada aikoi anisu pungningsi yamna penjaduna luhongbagi matam leptuna ngainaduna laiki masida madhop amasung kesojit mapa masadi thamudu yamna warauki mapa madhopna masani pa kesojit yengladuna hairakhi nang kari tauri lukhrabi masadu namanab singa loinaraga madu loisankho nongma kumai yengpham amada kesojina mamanaba sing nektuna kumai maphamdagi Muktamani bu koktokhi Muktamani thoina akiba leitana thauna phaba haikhiba wasjoidaba mini kesojina mamanaba singduga loinana Muktamani bu yenglaga hairakhi nahak na thwai hingninglabadi chandani bu thadu wadu tabada Muktamani na hairakhi nahak na hairibadu ai bhap taba ngamdre mahakti aigi luhongadaruba mini nahakna mahakpu thadu hairibana karigino madu tabada kesorjit shauraduna hairakhi aina hairibasi nahakna khangjanadrebadina thwai mangba tare Muktamani kesorjina mi mayam ama nektuna lairibadu khangi adubu sienbadi pamdabana kesorjit ke khawrido tapaiki pairibadu nanthokpa ngamdanaba katlam paisinki kesorjit ke mi singduna su Muktamani gi masada thangna thilami adubu Muktamani na thadokpa tawkhidre thoina hena kanna paisinduna makhuri utongdu thugaiki kesorjit ki mi singna Muktamani gi kokta saina kanna kantharakpada makoi animak laimaida tuminakhre kumai maphamda mayam pomlang langnarakhi Muktamani bu kesorjit ki mi singna hale tabada ai hak swai lauduna kumai maphamdagi sian thoraktuna yengbada makoi animak siduna leirambadu ubada ai hak sian chinduna Muktamani bu konkhat sakhi aigi thawai asi khangpham khangkhidre magi thokliba idu khara laujaraga aigi laibakta namjaduna miyamna langnaringaigi charakta yumda kanna selakhi aduga aina khuta pairiba thauri sina thongalda hauriba bokul pambiduda thauri yanduna sijakhi aina khanjakhibada aisu magi matung induna chatkani khanjarui adubu chiraba matungdadi aina mabu thirakpada magi khonjel ritarami mi kharagi khonjel su taba phangki adubu masakti ubo phangkidi manadi aibu ubo mali bhangna hairakhi aigi sandani laglo aigi inaksida changau aina magi nakta change tawkhi adubu manaktagi tariba khonjel singduna hairakhi ibema nahakti mahaka loina duna satpa yararoi nahakti natomda sijarakpanina nangi atmadu mangle aduna nahakti lairamlenda changba yaroi miramlenda su pokpa yararoi hairamki aina yamna kapsaduna makhogi maphamda
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯀꯥꯏꯅꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯆꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯕꯩꯇꯥꯔꯥꯅꯤ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯃꯁꯤ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯗꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯂꯩꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯁꯔꯒ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯆꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯗꯨꯠ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯕ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯗ ꯆꯠꯂꯦꯗꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨ ꯃꯩ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯊꯟꯗ ꯁꯤꯖꯕꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨꯁꯨ ꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯃ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯗꯅ ꯁꯤꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯒꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯍꯟꯒꯅꯤ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤ, "ꯍꯦ ꯃꯤꯠꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯗꯨꯠ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯎꯅꯖꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯣ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯗꯨꯠꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯄꯔꯤ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯏꯅꯧ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯒꯅ ꯄꯥꯟꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯖꯤꯕ ꯑꯥꯇꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯄꯨꯡꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯁꯔꯒ ꯌꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯂꯩꯒꯤ ꯗꯣꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥ ꯐꯪꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯝꯅꯖꯔꯤꯕꯅꯤ"꯫ ꯆꯥꯟꯗꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯗꯨꯅ ꯆꯥꯟꯗꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯕꯨꯡꯅꯕꯨ ꯁꯣꯛꯄꯗ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯐꯒꯗꯧꯕ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯥꯀꯣꯛꯇ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯆꯪꯂꯛꯎ"꯫ ꯆꯥꯟꯗꯅꯤꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯑꯥꯇꯃꯥꯗꯨ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯅꯣꯟꯊꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯑꯥꯇꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯄꯥꯞ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯆꯗꯨꯅ ꯅꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯖꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯕ ꯐꯪꯖꯔꯣ"꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯅꯨꯅꯁꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯄꯥꯞ ꯀꯣꯛꯆꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯣꯔ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯆꯥꯟꯗꯅꯤꯒꯤ ꯖꯤꯕ ꯑꯥꯇꯃꯥꯗꯨ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯄꯥꯏꯈꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯝꯅꯕ ꯇꯝꯅꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯕꯅꯤ"꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯥꯇꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯀꯅꯥ ꯆꯤꯠꯊꯕ ꯌꯥꯎꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯠꯂꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯊꯤꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ"꯫ "ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯊꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒꯦ"꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯇꯝꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ"꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ"꯫ "ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯇꯝꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯠ ꯆꯥꯗꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗꯨ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯇꯝꯅꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯆꯔꯒꯦ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ"꯫ "ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ"꯫ "ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯣꯛꯐꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒ ꯁꯨꯖꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯒꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ "ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯝꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯪꯍꯧꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯌꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯄ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ
ꯌꯨꯌꯥꯝ ꯊꯛꯆꯤꯜꯂꯒ ꯆꯅꯝ ꯑꯍꯤꯡꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯅꯤꯁꯥꯅ ꯍꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯣꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯥꯎꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯈꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗ ꯀꯠꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯕꯤꯕꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤ ꯍꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯝꯅꯕꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤ ꯃꯥꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯝꯅꯕ ꯇꯝꯅꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯣꯔꯥꯔꯦꯟ ꯀꯧꯕ ꯒꯨꯔꯨꯅ ꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯃꯥꯡꯂꯦ, ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯀꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯣꯏꯅꯨ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯥꯎꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫